Yeah, we can start with five. Your middle first, short middle. Ready? Take your time, take your time. Ready? I don't care. Spike it. Spike it. Can you borrow your ball? Ay, Blue Devils!